Moses. Ci Yucepu oto ki omege ki yalwakke ducu. Ento likwayo pa Icrael gunya gumedde mapol, gunya gudoko matek twatwal ci gupongo lobo woko. Ka kabaka manyen oloyo Ejipt, ma yam pe ngeyo Yucepu, ci ocako waco ki lwakke ni, Nenu, jo Icrael dong gidwong twatwal dok gitek giloyowa woko. Wubin wek watimugi ki ryeko, wek pe gunya twatwal, pien ka mony bipoto i komwa, ci giribbe ki lumerokwa ka lweny i komwa, ci giringo woko giweko lobowa. Pi meno, guketo ludito ma loyo tic me romogi ki tic madwong, ci gugero ki Parao gang kal ma nyinggi Pitum ki Ramcec me kano cam. Ento ka gimedo can i komgi, gin bene ginya gimedde gipongo lobo malac. Ci Luejipt gubedo ki lworo i kom jo Icrael, pien girido jo Icrael ki tic magwar, ma omiyo kwogi obedo ki peko pi tic matego me nyono lobo ki goyo matafali ki kit tic ducu me poto. I dog ticgi ducu giridogi ki tic magwar. Ka dok kabaka me Ejipt oloko bot lucol mon pa jo Ibru, ma ngat acel nyinge Cipira ki mukene Pua, owaco ni, Ka wutye ka colo mon jo Ibru, ka wunenogi ma pud gitye i wi kom me nywal, ka latin laco, ci wubineko woko, ka latin nyako, ci wuwek makwo. Ento lucolo yam lworo Lubanga, ci pe gutiyo kit ma kabaka me Ejipt ocikogi, ento guweko litino co makwo. Mumiyo kabaka me Ejipt dok olwongo lucol mon, ci owaco botgi ni, Wutimo kuman pingo, ma wuweko litino co makwo-ni? Lucol mon guwaco bot Parao ni, Pien mon jo Ibru pe girom ki mon Ejipt, pien komgi rom, miyo ginywal woko ma nongo lacol mon peya obino botgi. Mumiyo Lubanga otimo lucol mon ber, dano gunya gudoko matek twatwal. Pien lucol mon gulworo Lubanga, Lubanga omiyogi gudoko mego. Parao dok ociko lwakke ducu ni, Latin laco acel acel ma jo Ibru gunywalo, wubibolo woko i kulu Nail, ento wubiweko litino anyira ducu gibedo makwo. Laco mo ma ladoggola pa Levi ocito onyomo nyako mo ma nya pa Levi. Dako-nu ogamo ic ci onywalo latin laco. Ka dako oneno ni latinne ber twatwal, ci okane woko dwe adek. Ka dong pe twero kane, ci otingo aduku ma gicweyo ki togo, ci opuyo ki odok yat, opyelo iye latin, otero royo i dye aluga ma i nget kulu. Laminne ocung ki cen pi ngeyo gin ma bitimme i kome. Ka nya pa Parao obino ka lwok i kulu, ci anyirane guwoto gurabo nget kulu. En oneno aduku ki i kin aluka, ocwalo angecane ka omone. Ka oelo wiye, ci oneno iye latin, ci nen, latin okok. Kica omake i kome, ci owacci, Man latin pa jo Ibru. Laminne owaco ki nya pa Parao ni, Acit alwong lapidi mo ki i kin mon Ibru wek opiti latin bo. Nya pa Parao ogamo ni, Citi. Kit meno nyako-nu ocito olwongo min latin, ci nya pa Parao owacce ni, Cit ki latin man, ci icipita, an abiculli mucarani. Kit meno min latin otero latin, opito, ka dong latin odongo, ci otere bot nya pa Parao, odoko wode, ocako nyinge Moses kun waco ni, Pien aywaye ki i pii. Ka Moses dong odongo, ci i nino mo acel en owoto bot lutuggi, oneno pekogi. Ka oneno Laejipt mo ka goyo Laibru mo, ma ngat acel i kingi lutuggi, ci oneno piny tungngi ki tungngi, pe oneno ngatti mo, ci oneko Laejipt meno, okane woko i kweyo. Ka dok orwone ka odok, nen jo Ibru aryo dok gubedo ka lweny. Ci owaco bot latim bal ni, Pingo igoyo lawoti? Ogamo ni, Anga muketi me bedo laker ki langolkop i komwa? In imito neka macalo ineko Laejipt-ti? Ci lworo omako Moses kun tamo ni, Ada lok man ongene woko. Ka Parao owinyo lok man, ci omito neko Moses. Ento Moses oringo olwi woko ki bot Parao, obedo i lobo Midian ci obedo piny i nget wang pii. Onongo yam ajwaka pa jo Midian tye ki anyirane abiro. Gubino gutwomo pii, ci gupongo weer ki pii me amata pa lim pa wongi. Lukwat gubino guryemogi woko, ento Moses oa ci okonyogi, omiyo limgi gumato pii. Ka gudwogo, wongi Reul en owacci, Pingo wudwogo con? Gugamo ni, Laejipt mo aye olarowa ki bot lukwat, en aye otwomowa pii dok omiyo limwa omato. Reul owaco ki anyirane ni, En tye kwene? Pingo wuweko laco meno odong woko? Wulwonge wek ocam kwon. Moses oye bedo bot dano meno. En omiye nyare Jipula, ci onywalo latin laco, ocako nyinge Gercom, kun wacci ni, An labedo i lobo pa lurok. I lwak kare meno ducu, Kabaka Ejipt oto iye woko, ci jo Icrael gubedo ka cur pi bedo opii, kun gikok gimito kony. Ci kokogi pi bedo opii owinnye bot Lubanga. Ka Lubanga owinyo cur megi, ci opo pi gicikkene ki Abram ki Icaka ki Yakobo. Lubanga oneno jo Icrael ci ongeyo kit bedogi. Ka yam Moses tye ka kwayo lim pa won dakone, Yecero, ma ajwaka pa jo Midian, ci otero limme i tim ma yo tung poto ceng owoto kwede wa i Koreb, ma got pa Lubanga. Lamalaika pa Rwot onen bote i leb mac ma i dye caka. Oneno caka tye ka lyelo mac, pe gin mo wang. Moses owacci, Abigak wek anen gin ma nen madit-ti, ki pingo caka-ni pe wang woko. Ka Lubanga oneno ni en ogak ka nenone, Lubanga olwonge ki i caka ni, Moses! Moses! En ogamo ni, An a ene. Ci Lubanga owacce ni, Pe inyik cok kany, luny waa woko ki i tyeni, pien kabedo ma icung iye-ni dong maleng. Ka owacce ni, An Lubanga pa woru, Lubanga pa Abraim, Lubanga pa Icaka, ki Lubanga pa Yakobo. Moses okano wange woko pien onongo lworo neno Lubanga. Rwot dok owacci, Dong atyeko neno atwom pa jona i Ejipt, ka dok awinyo kokogi i kom ludito ma loyo ticgi, ci dong alor piny ka larogi ki i cing jo Ejipt, ki kwanyogi woko ki i lobo meno, wek akelgi i lobo maber, malac, lobo ma mol cak ki moo kic, i kabedo pa jo Kanaan, jo Kit, jo Amor, jo Periji, jo Kiv ki jo Jebuc. Ci nen, koko pa jo Icrael dong owinnye wa bota, dok aneno kit uno ma jo Ejipt giunogi kwede. Bin abicwali bot Parao wek ikwany jona likwayo pa Icrael ki i Ejipt. Ento Moses owaco bot Lubanga ni, An anga ma aromo cito bot Parao ki kwanyo likwayo pa jo Icrael woko ki i Ejipt? Lubanga ogamo ni, Ento an aye abibedo kwedi, man aye bibedo lanyut boti ma nyuto ni an aye acwali. Ka dong ityeko kwanyo jona woko ki i Ejipt, ci wubiworo Lubanga i kom got man. Moses owaco bot Lubanga ni, Ka acito bot jo Icrael, awaco botgi ni, 'Lubanga pa kwarowu ocwala botwu, ce ka gupenya ni, 'Nyinge anga? Ci abiwaco botgi ni ngo? Ci Lubanga owaco ki Moses ni, Atye ma atye. Ka dok owacci, Wac lok man bot jo Icrael ni, 'Atye aye ocwala botwu. Lubanga dok onwoyo waco bot Moses ni, Wac man bot jo Icrael ni, 'Rwot, ma en Lubanga ma kwarowu, Lubanga pa Abraim, Lubanga pa Icaka, Lubanga pa Yakobo, ocwala botwu. Man aye nyinga matwal, wubipo i koma wun ki likwayowu ducu kit man. Cit icok ludongo pa jo Icrael kacel ka iwac botgi ni, 'Rwot, ma en Lubanga pa kwarowu, Lubanga pa Abraim, pa Icaka ki pa Yakobo, otyeko nen bota, kun waco ni, Aciko wanga ka nenowu ki kit ma gitimowu kwede i Ejipt. Dong acikke ni abikwonyowu woko ki i atwom ma wutye kwede i Ejipt, adwokowu i lobo pa jo Kanaan, jo Kit, jo Amor, jo Pereji, jo Kiv, ki jo Jebuc i lobo ma mol cak ki moo kic. Ci gin gibiworo dogi, in ki ludongo pa jo Icrael wubicito bot kabaka me Ejipt, ci wuwacce ni, 'Rwot, ma en Lubanga pa jo Ibru, oromo kwedwa, ci kombeddi walegi ni, wek wawot i tim, wot ma romo nino adek, wek watyer gitum bot Rwot Lubangawa. Angeyo ni kabaka me Ejipt pe biye wun wucito nio ka wurue ki bad matek. Mumiyo abiryeyo bada ci abipwodo jo Ejipt ki tango ducu ma abitiyo kunnu, ci lacen en biye wucito. Dok abimiyo jo man ginongo gum i nyim jo Ejipt. Wek ka wubucito, pe wucit ki cingwu nono, ento dako acel acel bikwayo dako wadi ki dako ma labed i ode, kun lego atego ryal ki atego jabu, ki bongo bene ma wubiruko i kom awobewu ki anyirawu, kit meno miyo wubiyako jo Ejipt. Moses ogamo ni, Ento nen, pe gibiye lokka, pe gibiwinyo doga bene, pien gibiwacci, 'Rwot gire pe onen boti. Rwot owacce ni, Meno gin ango ma i cingi-nu? Ogamo ni, Odoo. Ci owacce ni, Bol piny i ngom. Ci ka obolo piny i ngom, olokke odoko twol. Moses oringo woko cen. Ento Rwot owaco bot Moses ni, Rye cingi imak ki tung yibe. Orye cinge, omako, ci olokke odoko odoo ki i cinge. Rwot owaco ni, Man bimiyo giye ni Rwot, Lubanga pa kwarogi, Lubanga pa Abraim, ki pa Icaka, ki pa Yakobo, otyeko nen boti. Ci Rwot owacce ni, Rwak cingi i kori. Orwako cinge i kore. Ka okwanyo woko, ci nen, cinge oruko matar macalo pee. Rwot dok owacce ni, Rwak cingi i kori. Ci dok orwako cinge i kore. Ka okwanyo woko, nen, cinge odok kakare macalo kome mukene ducu. Rubanga dok owaco ni, Ka pe gibiye lokki, nyo pe gibiparo bene pi lanyut mukwongo-ni, ci gibiye lanyut ma lacen. Ka bene pe gibiye lanyut man me aryo-ni ducu, ki kwero winyo dogi, ci ibitwomo pii ki i kulu Nail, ionyo i lobo ka ma otwo, ci pii ma itwomo ki i Nail bidoko remo ki i lobo ma otwo-ni. Ento Moses owaco bot Rwot ni, Ai Rwoda, an ladwal nia wa con, kadi wa i kare ma ibedo ka lok kweda, onongo atye ma aywayo lok mot, leba dwalle woko. Rwot dok owacce ni, Anga ma oketo dog dano? Anga ma miyo dano bedo lato dog nyo lading it, ma neno piny nyo lawang oto? Pe an aye atiyo ma an Rwot-ti? Pi meno dong iciti, abibedo ki dogi, abipwonyi ki gin ma ibiloko. Ento en dok ogamo ni, Ai Rwoda, alegi ni icwal ngat mukene. Ci kiniga pa Rwot otugge i kom Moses, kun wacci, Aron pe tye kunnu, ma omeru-ni, ma Lalevi? An angeyo en lebe lok atir. Ci nen, en obibino ka rwatte kwedi, ka en bineni, ci cwinye bibedo yom. In ibilok kwede, ki keto lok i doge, an abibedo ki dogi, ki doge bene, ci abipwonyowu ki gin ma wubitiyo. En aye bilok ki lwak ma ka in, en bibedo ma ka dogi, dok in ibibedo macalo Lubanga bote. Ibicito ki odoo man i cingi, ma ibitiyo ki lanyut magi. Moses ka odok bot Yecero, ma won dakone, ci owacce ni, Alegi, wek ko adok bot omega ma i Ejipt, wek anen ka pud gitye makwo. Ci Yecero ogamo dog Moses ni, Cit ki kuc. Rwot owaco bot Moses i Midian ni, Dok cen wa i Ejipt, pien jo ma yam mito neki dong guto woko ducu. Kit meno Moses okwanyo dakone ki awobene, oketogi i wi kana, ci owoto, odok cen i lobo Ejipt, kun omako odoo pa Lubanga i cinge. Rwot oloko bot Moses ni, Ka dong ityeko dok cen i Ejipt, nen ni itiyo i nyim Parao tango ducu ma atyeko keto i cingi-ni. Ento abijingo cwinye doko nwang, ma pe biye dano woto. In ibiwaco bot Parao ni, 'Rwot owaco kit man ni, Icrael aye latin kayona. Ci awacci ni, Wek latinna ocit ka tic bota. Ka ikwero kome ni pe ociti, nen abineko latin kayoni woko. I kabutogi i yo, en aye Rwot oromo ki Moses kun mito neke woko. Ci Jipola okwanyo got mabit, oliro ki kom latin awobine, ogudo ki tyen Moses kun wacce ni, Ada, in icwar remo. Ci Rwot oweke gire, oloko ni, In icwara pi remo me lirre-nu. Rwot owaco bot Aron ni, Cit i tim, wek icirom ki Moses. Ci oromo kwede wa i te got pa Lubanga ka onoto leme. Ci Moses otito bot Aron lok ducu ma Rwot owacce, ma ocwale kwede, ki lanyut ducu ma ociko ni oti kwede. Ci Moses ki Aron gucito gucoko ludongo pa jo Icrael ducu. Ci Aron oloko lok ducu ma Rwot oloko bot Moses, ci onyuto lanyut ducu i nyim dano-nu. Dano guye, ka guwinyo ni Rwot otyeko limo jo Icrael, dok otyeko neno atwomgi, ci gukulo wigi piny, guworo Lubanga.